Bà khi mà sau khi set bà xong group nâng chụp đẹp số vào sang thì tham gia sang swa có mà kèn cả sắc xa ở Python programming language bàបន្តទៀតអញ្ចឹងនៅក្នុងវគ្គនេះបាទខ្ញុំនឹងធ្វើការលើកយកនៅ special print ក៏ដូចជាការយើង print នៅ delete line ឬក៏ keep line ឬក៏យើង print នៅ which is one line បើទៅតាមការដែលយើង print នៅដូចជា string print នៅ integer ប៉ុន្តែលក្ខណៈមួយ special អូខេអញ្ចឹងតាមធម្មតាខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្កើតនៅថាមួយដើម្បីឲ្យវា loop ជួកន្លែងនេះហើយមានថា x សេរីកូទៅកាន់1000អូខេកន្លែងនេះមានថា for I in x the range អូខេ x ហើយយើងធ្វើការ print I នេះ so basically វាយើង print I នេះលើវា slip វាពេល 0.5 second បើកន្លះវិនាទីបើសិនខ្ញុំធ្វើការ print នៅ I នេះលើបាទគឺវាលុបទឹកចូលមកខាងក្រោមនេះបាទចុះបើសិនអាហ្នឹងវាត្រូវអីចុះបើសិនយើងចង់ print វាឲ្យមកខាងស្ដាំដៃវិញបាទលក្ខណៈមកខាងស្ដាំដៃ console ហើយនៅពេលដែលវា end នៅ console វាចុះបន្ទាត់ខ្លួនវាតែយើងទៅធ្វើយ៉ាងម៉េចអ្វីយើងត្រូវធ្វើបាទនៅក្នុងពីមុខ I កន្លែងនេះបាទវាយើងប្រើ semicolon ដល់បន្តមកទីយើងនិយាយថា which is going to be n semicolon ទៅកាន់ empty បាទ which is empty single quotation mark ហើយ comma ដក clear មកទីយើងនិយាយថា which is going to be false បាទ semicolon ទៅកាន់ true អូខេហើយឥឡូវនេះបើសិនជាខ្ញុំ press play ឥឡូវគឺជើងនេះវារ៉ាន់មកខាងស្ដាំដៃញ៉ាអូខេចុះបើសិនជាខ្ញុំមកចង់ print ចូលមកខាងក្រោមខ្ញុំមកចង់ print មកខាងឆ្វេង print ខាងលើ print ខាងស្ដាំក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ឲ្យវាលុបនៅ current print ហើយរក្សាទុកនៅតកតុយអង្គុយឧទាហរណ៍ថា print 0ហើយក៏ print 1បាទ print 2 print 3បាទលុបទៅតាម which is ចំនួនដើមរបស់វាដែលមានវាឲ្យឈរនៅថ្មឹងទៅមកកន្លែងតែយើងទៅធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទគឺនៅពីមុខ I កន្លែងនេះបាទយើងលុប I បន្តិចមកហើយយើងនិយាយថា which is going to be f single quotation mark ហើយនៅក្នុង single quotation mark គេនិយាយថា backslash f backslash r ចេះ is going to be curly braces បាទហើយនៅក្នុង curly braces នេះផាសនៅ I បាទអញ្ចឹង front slash subtitle f single quotation mark backslash or parenthesis ហើយនៅក្នុង parenthesis យើងផាសនៅ I បញ្ចូលប៉ុណ្ណឹងហើយអូខេឥឡូវខ្ញុំ press play ឥឡូវខ្ញុំ decrease time ឲ្យនៅសល់តែ9នេះបងប្អូនមើលបានច្បាស់ពីជាងនេះឃើញថា bam វានៅឆ្កឹងនៅមួយកន្លែងគាត់បាទអានេះគេថា one line បងប្អូនអរគ្នា one line អូខេអញ្ចឹងអានេះវាសារតែវាជា integer បើបងយល់ជាលក្ខណៈមួយ integer ចុះបើសិនជាធ្វើនៅ string តែយើងទៅធ្វើយ៉ាងម៉េចអូខេ so basically ខ្ញុំធ្វើការចាប់ផ្ដើមបង្កើតនៅ string បន្តិចដូចនិយាយថា x កន្លែងនេះ semicolon ទៅកាន់សាបវា l ដែលខ្ញុំនិយាយថា which is going to be I in iteration which is going to be 1000នេះដល់10000ទៅចុះហើយខ្ញុំមកធ្វើការ print នៅ x ហ្នឹងរយៈពេល 0.1 ហើយដែលខ្ញុំនិយាយថា which is going to be x minus equal single quotation mark ហើយផាសឲ្យនៅសាបវាបាទអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺមានន័យថាអូខេដំបូងវាធ្វើការ print នៅសាបឲ្យយើងហើយបន្តមកទៀតនៅពេលដែល which is អត់រយៈពេលហ្នឹងគឺវាបូកជាមួយនឹងសាបមួយទៀតបញ្ចូលគេឡហើយបាទគេថា perfect វា print មកអូខេអញ្ចឹងអាសាបងប្អូនបានយល់នៅ string បាទខ្ញុំនឹងធ្វើការលើកយកនៅ list បាទយកមកចែកជូននឹងរៀនបងប្អូនបន្តទៀត so list កន្លែងនេះនិយាយថានៅខាងក្នុងនិយាយថា x semicolon ទៅកាន់ bracket ហើយនៅក្នុង bracket មកខ្ញុំនិយាយថា which is 11
2 2 3 3 4 4 5 5 6 1 7 8 8 4 4 okay and chẳng là bây giờ loop through the list này cái như là which is going to be for I in which is 8 but I time I which is loop no iteration I chẳng này cứ chụp bài nè but cứ bên này cứ đời xa dân phở no which is front slash so bây giờ dùng pra no F single quotation mark backslash or curly braces which is I cái này này hay N no which is nơi cái tối yang khỏi ở flow through lại này cứ miền này là vì này phải cả let the print mark with nơi mà lẹ cái nào một cân và cân những ta bị load ta tạm trong nốt này bị load ta không lấy bây giờ ok chúng mình set thì phải lo hiện dù mà ta tham gia scan được cho mà bình tĩnh para play chẳng đi đọc môi phải bị load trong nốt này là không lấy những còn ta bên này cân okay, perfect. But okay. Ở đây em chọn thôi cái bạc ca nó list đại chỉ string mình đi. But em biết là A, biết là B, C, D, E, F G thầm một phần này bây giờ print out là cái việc load nó mùi anh em hãy sau này mà cái lại ngột but bây giờ em chọn cái việc print là cái này mùi ok print bằng càng đam đai admin là cái này mùi cái là delete line delete tôi yang khỏi khi em lục nơi tụi mình lại như cháu anh em đặt nó ta ai vậy thế chứ và ở đây việc print mà không làm đây cái A B C D và E F G hai đường son ok